Whakanui mai i tō tātou kōine, a Leila Jane Poutini. A Leila Jane Poutini. A Leila Jane Poutini. Ngaru, ngaru te wai ki uta, Ngaru, ngaru te wai ki tai, Pokare, kare te wai ki uta, Pokare, kare te wai ki tai, Ripa, ripa te wai ki uta, Ripa, ripa te wai ki tai, Piki, piki te wai ki uta, Heke, heke te wai ki tai, Rere, rere te wai ki uta, Rere, rere te wai ki tai, Ki uta, ki tai, ki uta, ki tai, Ko taku awa e. He mea anga tōku ware e te whakaaro nui, he mea whakaū e te mātauranga. Ka tauri au ki te ora i ngā kōrero mai ngā kōpuna o tōku ware, mā te tuanui o ōku kōrero e whakakōpani ake. Ka hoki au ki ngā kōrero a Tā Apirana Ngata e kīia nei, E tipu e rea mō ngā rā o tāu ao, ko tō ringa ki te rākau a te Pākehā hei oranga mō te tinana, ko tō ngākau ki ngā taonga o tīpuna hei tikitiki mō tō maunga, Ko tō wairua ki te Atua, nāna nei ngā mea katoa. Ki te kōkona tuatahi, e ara e te tā tinana kia kōrerohia mō tētahi raina e kīia nei, Ko tō ringa ki te rākau a te Pākehā ei oranga mō te tinana. Ka uri te ao, me uri hoki ngā mainga o te ao. Ka tīkina tēnei mea te angarau, ko te angarau kei te kapu o ā tātou ringaringa. Ka pohia? Ki te aro au ki ngā taupānga, pēnei me te pukamata. E wā i e taea ana te tangata te tūtaki ki ngā whānau uri noa te motu ā-mataora nei. Ko te tikitaka, e wā i e ako ai te tangata ki te mahi i ngā mahi o ia rā. Hei tauira. Te waka mau neketai, te tunu kai reka, me ngā nekehanga rerekē mō te waka pakari tinana. Ka wani kē. E māoki ngā taupānga e tautoko ai te tangata kia ora ai te tinana. E ai, kei wareware i ngā mahi o te ao haka. Hei tauira. Ko te takahi, ko te wiri, ko te pūkana, ko te rere o te poi, ko te mau rākau. Ko te reo. Ko ngā waiata. Ko te mita. Ko te rangi hāpai. Katoa rā ēnei pūkenga e taonga tuku iho e ora, he oranga mō te tinana. Kei te kōkona tuatahi o tōku ware e mihi ana. Ki te kōkona tuarua, e ara e te tā hinengaro kia kōrerohia mō tētahi raina e kīia nei. Ko tō ngākau ki ngā taonga o tīpuna ei tikitiki mō tō maunga. Ka waka roa ake au ki ngā marau, e mea tikitiki mō te maunga, e mea waka koe rānei i te inengaro? E ai ki te tiroanga Pākehā, te rere o te reo, Kia mōhio te tangata i tāna e kī ai. Ko te pānui. Kia mārama te tangata i tāna e pānui ai. Ko te tuitui. Kia mātau te tangata i tāna whakatakotoranga o āna kupu. Eoi, ki tā te tiroanga Māori. Ka hoki au ki te oroko tīmatanga o te ao me te ahunga mai o ngā atua Māori. I reira te kākano i wakatō ai kia puawai ai ōku mō tōku ahurea Māori. Nō reira, ko ngā marau, he waka koi te inengaro kia pai ai te wakaū te mātauranga hei tikitiki mō tōna ingoa. Kei te. kōkona tuarua o tōku whare e mihi ana. Ki te kōkona tuatoru, e ara e te tā wairua kia kōrerohia mō tētahi raina e kīia nei, Ko tō wairua ki te Atua nāna nei ngā mea katoa. Ka whakaaro ake au ki ngā āi i whakatūria i ngā rā o mua hei wae oranga mō ā tātou tīpuna. I hua ai ēnei āi kia pai ai te koke waka noa. I tēnei wā tonu, ko te kaupapa matua o te kura ko ngā poropiti Māori. Me taku waimarie hoki i te mea he iwi poropiti, he iwi porotū tātou te iwi Māori. Ko te kāwanataranga tērā e haehae tonu i tōku tuakiri Māori, tōku mana Māori motuhake. Heoi, kīhai au e noho papa, me whawhai tonu mō tōku reo, me whawhai tonu mō tōku whenua, me whawhai tonu mō tōku rangatiratanga, me taku kī atu, Kāwana! Kaua ka manuwhiritia koe e au! Wā, ka mate, ka mate, ka ora, ka ora! Kei te kōkona tuatoru o tōku whare e mihi ana. Ki te kōkona tuawhā, e ara e te tāwānau kia kōrero ia mō tētahi raina e kīia nei, E tipu e rea mō ngā rā o tau ao. I te tau 1982, i whakatūria te kaupapa Te Koanga Reo. Kia mihia e ngā ringarehe i whakatū i te kaupapa kia ora ai te reo me ngā tikanga. Ko Kui Kaurangi Iritana Whēwairangi tērā i inga i ngā marama tata mai. E kui, anei te hua. I te tau 1995, i ui ai te iwi ki Pākaitore. Hei aha? Hei pupuru i ngā tikanga, hei pupuru i te mana Māori motuhake. Kei taku iwi, anei te hua. I te tau 2010, i whakatūria te kaupapa Te Whānau Ora. Kia mihia e toku iwi i whakatū i te kaupapa kia ora ai te oranga o te tangata. Ko Kui Kaurangi Tariana Tūria tērā i hinga i ngā marama tata mai. E kui, anei te ua. I te tau 2019 i mana ai tō tātou kura hei kura ā-iwi. Kia mihia e tōku iwi, ōku kaumātua, ōku kaiako, ōku mātua e whāngai tonu i te reo me ngā tikanga kia ora ai au. Ko te kōrero e uri haere ana ko tēnei mea te kotahitanga. Koinei te reanga o te kohanga reo. Koinei te reanga o te kura kaupapa. Koinei te reanga porotū. Koinei te reanga o te āpōpō. Koinei te reanga hou e kawe ai te reo me ngā tikanga kia ora mō te hemo tonu atu. Kei te kōkona tuawā o tōku whare e mihi ana. Tēnā kua tae te wā kia whakatū i te tuanui o tōku whare. Ko te takune o tōku kōrero. E mea anga tōku ware e te whakaaronui, e mea whakaū e te mātauranga. Āe marika, whakakīkī ā ke te mātauranga, whakakīkī ā ke te whakapapa, whakakīkī ā ke te pukanga, hei oranga mutunga kore. Mō te taha tinana, koirā ko tō ringa ki te rākau a te Pākehā, hei oranga mō te tinana. Mō te taha hinengaro, koirā ko tō ngākau ki ngā taonga o tīpuna e tikitiki mō tō maunga. Mō te taha wairua, koirā ko tō wairua ki te Atua, nāna nei ngā mea katoa. Mō te taha hinengaro, mō te taha whānau, koirā ko te kotahitanga. Taku whare wānanga ko ngā kupu kōrero i waiho ake ai e ngā tīpuna te mana motuhake o te iwi Māori.